Суруйааччылар ыһыахтарын тэрийии туһунан уонна бу суруйааччылар Үөһээ Бүлүүттэн тахсыбыт суруйааччыларын төрүччүлэрин оҥоруу туһунан идиэйэни эппит киһибит бу Хэмэнтикэбис кулуупка буолар. Кини төрдүнү уһун бу кинигэттэн ылар эбит буоллаххына, 1974 сыллаахха төрөөбүт Алексей Васильев Жанна Сивцев хос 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 сиэнэ. Саха норуотун суруйааччыта, поэт, прозаик уонна тылбаасчыт, Россия уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Эрилик Эристиинаттан литературнай премия лауреата, Казахстан Республикатын Алаш литературнай премиятын лауреата, СССР суруйааччытын союһун чилиэнэ Семен Титович Мудров буолар. Ытык киһибитигэр тылла бириэх. Былыргы күнү уурастырып диэтэххэ, кырдьаҕас киһи сыылла турарын үчүгэй. Дьэ бу туох сүрдээх үчүгэй дьыала оҥоһулунна. Оттон ити барытын кэпсээтилэр быһыылаах. Миэхэ харах кулгаах суох буолан баран көхсүмүнэн, сахалыы эттэххэ көхсүмүнэн сэрэйэн Барытын дьэ үчүгэй дьыала оҥоһулунна диэн ону кэпсииллэрин билэн турар курдукпун, олорор курдукпун. Аан бастаан биһиги улаханнык ити дьоннор даҕаны бэлиэтээбиттэрин курдук бу Марк Петровичка махтаныах тустаах. Бу учуонай киһи бэйэтэ бокуойа суох үлэлээх, улахан үлэлээх киһи буолан баран сычча ити биһиги бары суруйааччыларбыт сүрүччүлэринэн дьарыктанан хас да сыл буолла кини үлэлээн барытын ситэрбитэ. Онон туох да биһиги махталбыт киниэхэ муҥура суох буолуохтаах дии саныыбын. Үөһээ Бүлүүлэр эрэ буолбакка, уопсайынан литератураны таптааччы бары саха ааҕааччылара Махтаныах тустаахтар Марк Петровичка бу кини литератураны таптыыр, чахчы саха патриота киһи эбит дии, дии санаан тураар. Иккиһинэн оттон саамай махталлаах дьыала дьэ биһиги улууспут салалтатыгар. Бу улуус бу кинигэни бэйэтэ уйунан бэчээттээн маннык үчүгэйдик таһааттарбытыгар биһиги махтанабыт. Кинилэр куруук өйүүллэр литератураны, искусствоны, культураны. Онон дьоннорун-сэргэлэрин барытын көмөлөөн, поддержкалаан, өйөөн, инники өттүгэр сырдыкка кэрэҕэ угуйа тураллар. Үһүс бириистээх миэстэннэн мин махтаныахпын баҕарабын. Бу кинигэни үчүгэйдик көрөн-харайан, бэчээттээн таһаарбыттарыгар издательствоҕа бэйэм дойдум уолун бэккэ билэр киһим бокуонньук Коля кыыһыгар да Лена Николаевнаҕа уонна бу кинигэни оҥорбут худуоһунньукка олус бэрт гына оҥорбуттар киһи таһыттан арыйбакка даҕаны көрөн олороорун астына үөрэ-көтө олоруох курдук таһаарбыттар диэхин. Онон дьэ аан бастаан биһиги саҕалаатыбыт быһыылаах бу төрүччүлэр кинигэлэрин тахсыытын уопсайынан улуус суруйааччыларын киэнин. Урут Гаврил Попов народнай суруйааччыларын арааһы уонча киһини дуу төрүччүлэрин оҥорон таһааттарбыт ол сүрдээх үчүгэй уонна сонун дьыала этэ. Ол умнулла сыһан баран дьэ билигин ити салҕанан бу таҕыста. Мин санаабар бу презентациянан сылтаан билигин суруйааччылар элбээтилэр бары уруйаннарыгар. Уончалыы, уонтан тахсалыы дьоннор буоллулар. Онон атын улуустар эмиэ биһигини батыһан бэйэлэрин суруйааччыларын, суруйааччыларын эрэ буолбакка, биллиилээх дьоннорун, артыыстарын, учуонайдарын, биллиилээх политиктарын, спортсменнарын төрүччүлэрин оҥорон итирдик кинигэ оҥортоон таһаардахтарына дэлэй үчүгэй буолуо этэ дуо? Аҥаардас ол улуустар эрэ. олохтоох туруору буолбакка, сахалыы саҥарар Саха сирин билинэр дьоннор барыларын үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ буолуо этэ дии саныыбын. Уонна туран оттон биһиги бу сүлбэ суруйааччы союһун чилиэннээхпит уонна суруйааччылары өйөөн бастакы кинигэлэрин үксүн бэйэтин суотугар даҕаны таһаарбыт Петр Харилинскай төрүччүтэ эмиэ баар, сүлбэ бирииһинэ. Оттон биһи суруйааччыбыт ахсаана билигин 21 буола бу аҕыйах хонуктаах. Ким Винокурова Татьяна баар да манна? Бүтекку бар. Ити Винокурова Татьяна Ефремовна Үөһээ Бүлүү Маҥаас нэһилиэгин кыыһа аҕыйах хонуктааҕыта суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буолла. Ону биһиги бэрэссэдээтэлбит Иван Михайлович икки киһини ылларда. Иккиэн Винокуровта. Биир буоллаҕына Тааттын буолбатын киһитэ Ярославл куоракка олохсуйбут өйөр буолла, нууччалыы уһуруйар, маҥнай сахалыы уһуруйар этэ, онтон ол онно баран баран нууччалыы уһуруйар балаҕан сүүрбэччэ кинигэлээх. Ону Ярославы курдук киин уобалас улахан аатырбыт элбэх нэһилиэнньэлээх киин уобалас былыргы нуучча бастакы театр үөскээбит сирэ Улуу Некрасов дойдутун ааҕааччылара биһирээннэр сүгүбэччэ кинини таһаара тураллар. Үчүгэй дьыала буолбат да бу саха саха киһитин таһаараллар. Онон мин Иван Михайлович итиннэ бэрт улахан дьыаланы оҥордо дии саныыбын. Уонна ону кытта сэргэти бу Татьяна Ефремовна тоҕус кинигэлээх Маҥаас учууталын, пенсияларын учууталын Союзка киллэрдэ. Кини 21 сирен буолла биһиэхэ. Очукуону суруорда. Аны маны көрсө кини саха билигэтэ таҕыста эмиэ бу издательство. Сааһырбыт дьахтар лириката дии. Аата да үчүгэй эбээт. Дьахталлар бары саастарын кистииллэр. Массыыналарын игин барытын суох эрэ хатыыллар игин. Ота кини буоллаҕына кистээбэт. Сааһырбыт дьахтар лириката бу баар. Аахын диэн таһаарда. Сатыылары булуохта. Ол диэн Киирэн аары ырыган муостааҕын сыаната, ону суоһары ылан илии баттатан эмиэ эһиги атыылаһыаххытыгар сөп дии саныыбын. Аҕыйах ахсаанынан таһаарбыты бүтэ аҕалыаҕа. Онон уонна бу самое главное кини кинигэтин кинигэтигэр киирии тылы таптал туһунан 600 тахса Санека уруйбут саха народнай поэта. Ол дела профессор киһи хайҕаан суруйбут. Ол быһыытынан мин эмиэ итэҕэйэбин, ол хоһооннорун суруктарын аахпытым сүрдээх үчүгэй истим. Онон сааһырбыт даҕаны сааһыр илик кыргыттар отон авансанан эмиэ сааһырбыт киһи санаата хайдаҕын хайдах эбитий диэн бука интэриэһиргииллэрэ буолуо диэн. Итинник этэн туран мин бу туохтуохпун баҕарабын. Биһиги уруйуммут салалтата улууска салалтата былыр-былыргыттан дьэ бу суруйааччылары даҕаны, артыыстары, учуонайдары барыларын өйүүр буолан, ол иһин ити биһиэхэ элбэх суруйааччы таҕыста дии саныыбын мин. Тыйынча тоҕус сүүс биэһэн алта сыллаахтан литературнай түмсүү тэриллибитэ. Ону тэрийбиттэр аан бастаан райком второй секретарь Черяев Гаврил Осипович уонна райкомол первый секретаря Прокопий Юрий Николаевич. Кинилэр биһэн сэттэһин улахан мунньаҕа ыҥырбыттар. Оройуон Эдэр суруйааччыларын мунньаҕа. Ону Базаров бу көнньүк эдэр суруйааччылар диэн хаһан да ааттаабат, саҕалаан эрэр суруйааччылар диэн начинающие писатели. Онон дьол саҕалаан эрэр суруйааччылар союзтарын тэрийэн, бу райком секретаря бэйэтинэн, райкома секретаря бэйэтинэн икки күн мунньахтаабыппыт биһи биһэ сэттэһэ буолар. Онно икки күн устата мунньаҕы салайан ыыппыта Гаврил Осипович бэйэтэ. Залтан тахсыбакка олорон райком мунньахтыыр саалата. Юрий Николаевич Куру эмиэ баар кабинекка рядом этэ, онон киирэ тахса сылдьар. Александр ким Петр Тобуроков улахан литература туһунан дакылаат оҥорбута. Александр Николаев бэйэтэ поэт тылбаасчыт киһи ол литературнай түмсүү чилиэннэрин айымньыларын ырытан эмиэ улахан киэҥ ырытын оҥорбут. Туох да олус интэриэһиргээбиттэрэ. Кулуупка көрсүһүү буолбута киэһэ. Дьон бөҕө кэлбит этэ. Ону Гаврил Ефимович бэйэтэ салайан ыыппыта ол көрсүһүүгэ. Уонна онно хаартыскаҕа түспүт бары. Ол хаартыскаҕа түспүппүтүттэн билигин тыыннаах киһи мин уонна ол Ярославы Гавар аҕуһан иккилээх Иннокентий Давыдович Винокуров эрэ хаалбыт. Уонна алар бары бокуонньуктар. Степан Егорович эмиэ суох. Дьэ бары буолтар. Ол икки обком первый секретарь эмиэ буолтар. Вот онон биһиэрэ хаалбыппыт. Дьиктибит таатааны сыппа. Олоҕун тоҕустаах киһи. Бачча хаалан барантан дьылҕабар махтанар буол. Онон ити ол кэнниттэн биир сыл буолаат бу кинигэни таһаарбыттара үһэ. Бу дьоллоох айаҥҥа бэйэлэрэ типографияларыгар бэчээттэр. Өссө мантан кинилэр Обкомтан сэбилэммит этилэр. Главлиттан көҥүлэ таһааттарбыт. Дьиҥинэн главлит көҥүлүөхтээх. Вот. Итиннэ дьэ биһиги аан маҥнайгы туохпут Александр Николаев, Степан Дадаскин мин уонна атытта 18 киһи хоһоонноро киирбиттэр. Ити балтараа тыһыынча ахсаанынан тахсыбыта сонно атыыланан бүппүт эти миэхэ биир экземпляр ордо сылдьар. Олох хараан харатын курдук харыстыыбын. Манна баҕар үтүө санааттан күннэрин ылыахтара диэн харахпынан Онон онон мин этэбин дьэ бу ол оройуон традициятын билиҥҥи салалта Москватин Владимир Семенович уонна кини хамаандата барылара бу өйөөннөр, суруйааччылары өйөөн билигин ыл таһаара тураллар. Бу Кырыкыйтан икки суруйааччы, улахан суруйааччы тахсыбыта. Тадаскина уонна Василий Алексеев бу кэргэттэрэ олороллор рядом. Онно музей туттулар бу Кырыкыйда. Кинилэргэ анаан музей библиотека бу үрдээх үчүгэй дьыала эмиэ. Онтон Василий Алексеев кэргэнэ Чөркөөххө бэйэтин суотугар музей туттарда кэргэнигэр. Халлаан итийдэҕинэ тахсан көрүөм дии саныыбын. Ол хайдах буолара биллибэт. Тумья табаарыһым уонна өйөөбүт редакциялаабыт Иван Ким. Итинник этэн турар инде бу үчүгэй дьыала оҥоһуллубутунан Марк Петровиһы сирэйдээн харахтаан туран олор эҕэрдэлиибин. Уонна бу эһиги оҥостубут дьоннор бары литератураны таптыыр буолаҥҥыт бурда кэлэн истэ көрө олороҕун. Аны бу биир университет аатырбыт преподавателя, филолог, филологическай наука доктора Анатолий Алексеевич Бурцев. Профессор. Бу саҥа кинигэ таһаарда. Олох буруолу Великая традиция якутской литературы, творчество народных писателей. Хата мин мантан көрдүм, 24 народных суруйааччылааҕы сахала. Ону барытын дьэ бу кинилэри айымньыларын ырытабын. Ону билигин ийэбэ дэхтээтэ, туох да үрдээх үчүгэй кинигэни эмиэ ааҕан көрүллэ. Дьэ мин тугунан луупаннан ааҕым. Харах мөлтөх. Уону баран симмир ааҕарым. Дьонум барыгытын эҕэрдэлиибин. Атын улуустарда сылдьааччылар биһиги холобурбутун батыһыҥ. Бэйэҕит биллиилээх дьонноргутун суруйааччылар эрэ буолбакка, улууска саамай биллиилээх дьоннору төрүччүлэрин итинник таһааран истэххитинэ, дьон норуот сэргиэҕэ Улуу Пушкин эппитэ хаһан да умнуллубат. Бэйэтин норуотун төрдүн-төбөтүн олоҕун остуоруйатын билбэт киһи диэн это признак дикости и невежествования. Ол хаһан даҕаны эргэрбэт ол Улуу Пушкин. Чэ, онон бары дьоллоох буолуҥ. Уонна саамай кырата, 19 сааспыгар тиийик, улахана 100 сааһы куоһара бар.